Kardom, pini Karbi Prime Time abirta angton pen arjupon ik tha. 1995 mate 1995 aningkan ASDC lapen Central Government atum pen MOU lamdon kachetok pen pini Jangmi 1 arni an ningkan 29 kepleng Bura Tisso arong Lumding Road 24 kilometer along patalonpo. Bangso amei lake ASDC Lumbajong Constituency Committee pen kapaterpi pon along KSA, KNCA, ASDC Youth Front atum cherapdunsi jaimek pamanpo. Labangso amei along aluhi aman pen ASDC MP candidate Jotson Bey, Dhoniram Tisso Vice President, Bidya Sing Kro, Ramsing Bey, Maiphu ASDC Lumbajong Constituency Committee, Maikon Rongpharpi, Maiphi KNCA, Premson Bey, Maiphu ASDC Youth Front, lapen ongdung ASDC kekroi arat atum chetongdun rinti. Kedamtang arni Article 244A aputhak chesongbom pen nonpu anta arjap kloklang. Lapen non MP kehaidetlo pulotangte lasi klem paphrangchengpo puta thanpo. Men pitekanglo. Diphu College a principal aphanta neli bat tekanglo. CEM ahut. Halaso ahut ke principal aphanta bat un pulote pi pusi non ke LP school a teacher aphanta sakuri pinedetlo. Congress ahut ke pangcheng laba. Ha! Sorkar aphan ajakong pithuet. Sorkar aphan nangthithuet. Neli CEM ahut jongsi sorkar atum, Assam sorkar atum, lahai ajakong thi un-e pulote, Khorsing Engti CEM ahut ta, Joyram Engleng CEM ahut ta, lahai ajakong thi un-edet nai. BJP vangvek ko si lahai ajakong pon-elo. Non BJP aphan koi le avelo lake. Alam ke. Lahai ajakong ke BJP vangvek ko si Congress ahut ningkan 15 Congress ke. Neli aphi, neli CEM do aphi, Congress atum kesolai thu laso council along ke ningkan 15. Ningkan 15 si pijut kok. Pulo ya ke pulo. Amat amonit ke non BJP along dothu-etlo, halaso Congress atum ke. Alam ke dak lo mati ke phiri meme ke. Halaso Congress atum non BJP alongsi dothu-etlo. Biren Singh Engti aso podar si toidetlo pu ke. Arjulong bo nangtum ta. Khorsing Engti ta asopo chetoidetlo pu ke. Jogot Sing Engti MLA ningkan 15 ASDC pen lok si batai kethom ma ningkan 15 MLA hala ta Congress along dun-etlo pu ke. Pu Jayanta Rongpi abang parliament thuphak lelo, Jayanta Rongpi abang bhari ASDC leader thepo pulo, asopo aphan ke ha BJP along toidetlo pulo ke. Oh, phungphang amonit si jebudang huplon ke. Lote, non ako rai thu theklang pu he. Hello, don atum. Sita ilitum. Hala. Inut asadhu atomo si nangthanpo. Chingpi arum si itum ta do. Inut sadhu ta arni keso dambom, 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 keng pen damlo amat. Iri arong thepo theklo. Laso bin si sangla po mekjang. Mekjang ma chiri athe jer jer ber mati. Kimen kangduk nangklulo. Amek along. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Ummat 1, Ummat 2, Langhonjar, Tharvelangso, Umsdar lapen Umtirwa arong menmen tomon kethe pen ajok hem hum nerkep kep kanghokdun abirta nangle. Non apor ahut Karbi Anglong konapli nihang nijang nirep nituranat tomon arve kethe lapen herai keklo pen ajok penang an ahem panahok pon. Anparta me MP kilik tame nangtebok bom pen Karbi Anglong arlo ason pen ason nangklang bom. Lapuson apor ahut tame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kejapon ahavar tin MAC mate EM atum tame kerap pajir pon bom. Lasi non Upper Chinthong along tame sorkar pen tongsekot pen kerap kapajir dunji aphansi ningduk ninglak pen mekri meklang pen kachiningri padopo. Ahem kanahok angbong pen mane injur lason hem arlo dokok pen, mane areng ahu keso lason ta dolo. Lasi areng ahu keso lake avi aphi kebu dolo ma? Avi aphi kebu sitame dolo lapen hospitalize sitame dolo. Oso kong-er atum sitame alangtum injur pen alangtum hospital chepon nangkoklo. Lasi neli ahin pen kachiningriji abang ke lapu helo je dak ilitum Chinthong local MAC Abhijit Kro lapen Team Karbi Anglong kacharipon akehai Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame laso akesung along nangpajokdunpo mate nangchelangdunpo pusi neli ahin pen chiningripon. Lapen ladak la-an tomon thepo kevang, bi phak chelong chainong labangso kanohok ko-an aphai do? Langdamlo pulote la hum throksi angbong pen ke, mane latum ke kachelong pohormu ke ison thangnat api ta avedetlo. Tar mane hem si nanglitum theklonglo je ahem amat si avepinlo latum. Chelong punoi, chainong punoi, bi vo phak punoi angton ta latum aphan ekdom pu amat si tomon charting along si pon thai si non dak abang latum aphan ke areng angse asonsi mane bi kangkok asonsi mandetlo lasi. Kadokave kethe keding aphan sitame lasi un-an akeprap pen ladak nangchelang pen mane nangkacherapji aphansi chiningri padikri. Lasi nelitum abang ke tumi bai pho apor tomon charting kevang pen ajoine ladak Langhonjar area Tharvelangso arong along abang chihem, Teron hem, Teron hem don, Ibi hem don lapen Teron hem pho ponlo lasi dak nelitum rong asar pen nangpangrumsi dak poha chotun chodang aphan abang ke nangkip nangji ba rapdam nangji pusi rong asar pen sitame nangpinkhan nangpinlai si nelitum sitame nang lasi nelitum chelangdam bet pulote chichi nin sumi me ason thekdam longlo lasi. ৰাইজে ইয়াত আমাৰ যোৱাকালি সোমোৱাই কিমান বিধ্বস্ত কৰিছে, সেইকাৰণে আমি ইয়াত লোকেল গাঁওবুঢ়া, মোৰ এৰিয়াই পৰে, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া মই হয়। গতিকে আমাৰ লোকেল গাঁওবুঢ়া ৰঙা চাহ Team Karbi Anglong aphan kopisi nangli chiningriji? ইয়াত যোৱাকালি ইমান ক্ষতি ধ্বংস হৈছে, এইটো থাৰ্বেলাংচুত সাতঘৰ আৰু উত্তৰৱাক সাতঘৰ আৰু উমাটত 18 ঘৰ। ইয়াত সাধাৰণ বহুত হৈছে। মানুহ ইনজুৰ হৈছে সাতজন। ইয়াত কিছুমান যোৱাকালি ধুমুহাই কিমান বিধ্বংস কৰিছে। সেইকাৰণে আমি ইয়াত লোকেল গাঁওবুঢ়া, মোৰ এৰিয়াই পৰে, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া মই হয়। গতিকে আমাৰ লোকেল গাঁওবুঢ়া ৰঙা চাহ, কাৰ্বি এৰিয়া হয়। গতিকে আমি ইয়াত যোৱাকালি ইমান ক্ষতি ধ্বংস হৈছে, এইটো থাৰ্বেলাংচুত সাতঘৰ আৰু উত্তৰৱাক সাতঘৰ আৰু উমাটত আমি 18 ঘৰ। খুজিছোঁ। ইয়াত ক্ষতি সাধন বহুত হৈছে। আমাৰ মানুহ ইনজুৰ হৈছে সাতজন। আমাৰ MDC হৈ কিছুমান মেডিকেল লোৱা হৈছে, কিছুমান ইয়াতে দবাই পানী কৰা হৈছে, সৰু সৰু বাচ্চাবিলাক। আৰু ছাগলী, বাচন বৰ্তন কিবা আছিলে, এইটো ঘৰতো নাই, একো নাই। আপোনালোকে দেখিব পাৰিব আমাৰ এই, গতিকে আমি আমাৰ কাৰ্বি আংলং টিমক, আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰক আমি এই মতে, কাৰ্ড নিউজ মতে আমি জনাব খুজিছোঁ। আপোনালোকে অৱশ্যেই আমাক অভিজিত গুৰু হৈ, আমাৰ MDC হৈ, আমাৰ লিডাৰ হৈ আমাক সহায় কৰিব বুলি আশা ব্যক্ত। Pini Jangmipo chiklo niphai isi arni Bokajan Sub Division keparlo Balipathar National Highway 39 atovarpi akung along Saint Thomas Catholic Church Baghjan along hem kimi kangpupon abirta nelitum apherangke Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe nangpale. Lasonsi Japrajan Parish keparlo Saint Thomas Catholic Church ahem kimi kangpu ajaimek adap porphai sirkep ra achitim apor malom Father Tom lapen Father Joy pen hem kimi kangpu pangchengpon. Lasonsi 1975 mate 1975 aningkan pen Saint Thomas Catholic Church Thirklong ahem kimi chikimsi ingpupon. Lapen Hemphu Jisu Khristo aphan kekroi amen pen tangka chirungsi bangso church kimrang patangponsi pini arni keme arnam ahirjume pen ingpulo. Lapen thu Father Tom lapen Father Joy atum chetongdun pen Japrajan Parish keparlo mondoli 25 apastor, sister atum lapen deacon atum pen chenglok Hemphu Jisu aphan kekroi arat atum chetongdunsi hirjume hangpidun. হয়, আজি আমি পৰম সুখী, কাৰণ আমাৰ এই গীৰ্জাঘৰটো বহুত পুৰণি, 1975ৰ পৰা আমি আৰম্ভ কৰিছিলোঁ আমাৰ পূৰ্বপুৰুষবিলাকে। গতিকে আমি এনে সংখ্যা হিচাপত বহুত কম আৰু একমাত্ৰ সেয়া সম্ভৱপৰ হৈ উঠিলে আজি, যিহেতুকে আমি ইনগ্ৰেশ্যন আৰু ফেলিচিটেশ্যন প্ৰগ্ৰাম ৰাখিছিলোঁ। তো একমাত্ৰ আমি যাক বিশ্বাস কৰোঁ তথা নেদেখাজনক আৰু সেই ঈশ্বৰৰ আশীৰ্বাদত আজি সকলো সহায় সহযোগিতা আগবঢ়োৱাৰ কাৰণে আজি আমি এই গীৰ্জাঘৰটো অপেনিং কৰিবৰ কাৰণে সক্ষম হ'লোঁ। গীৰ্জাঘৰ, এইটো চাৰ্চৰ নামটো কি আছিলে? গীৰ্জাঘৰৰ নামটো Saint Thomas Catholic search Baghjan. ইয়াৰ আণ্ডাৰত চাৰ্চ বুলিতো নাই, কিন্তু ইয়াৰ ওপৰত যিটো নেকি আমাৰ পেৰিছ, পেৰিছ হ'ল আমাৰ যেনিবা জপৰাজান পেৰিছ আৰু আণ্ডাৰ ডিফু ডায়চিছৰ আণ্ডাৰত জপৰাজান পেৰিছ আছে আৰু এই পেৰিছৰ আণ্ডাৰত আমি বৰ্তমান কাৰ্বি মণ্ডলী প্লাছ আমাৰ আদিবাসী মণ্ডলী সহ আমি বৰ্তমান 15টা মণ্ডলী আছোঁ। আৰু ইয়াত যিবিলাক মুৰব্বী অৰ্থাৎ মণ্ডলীৰ পালক বা পাষ্টৰে কওক বা ৰেভাৰেণ্ড বা ডিকন, আজি সুদূৰ পৰা আমাৰ যিজন নেকি এই ডিফুৰ মুখ্য অতিথি অহা কথা আছিলে, গতিকে তেখেতৰ গা অসুখ বুলি আমি গম পালোঁ আৰু আমাৰ বিশ্বপ জনে জনালে আৰু তেখেতৰ জেগাত যেনিবা ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভ কৰিবৰ কাৰণে আমাৰ চিফ গেষ্ট হৈ আজি ইনগ্ৰেশ্যন প্ৰগ্ৰামত ভাগ ল'লে। তেখেতৰ নাম হ'ল ফাদাৰ টম আৰু লগতে আমাৰ পেৰিছ আণ্ডাৰৰ যিজন মুৰব্বী অৰ্থাৎ ফাদাৰ জয়, তেখেতৰ সহযোগিতা তথা আমাৰ scent Thomas, scent Dominic চাৰ্চৰ ফাদাৰসকল উপস্থিত আছিল, লগত আমাৰ মাদাৰ টেৰেছা ছিষ্টাৰসকল আৰু ছিষ্টাৰসকল তথা আৰু বিভিন্ন মণ্ডলীৰ যিমান আমি নিমন্ত্ৰণ কৰিছিলোঁ, আমাৰ পেৰিছৰ আণ্ডাৰৰ যেতিয়া 15টা মণ্ডলী আছিলে, সকলোৱে সহভাগিতা আগবঢ়ালে আৰু প্লাছ ইয়াৰ স্থানীয় যিবিলাক আমাৰ CNI মণ্ডলীয়ে কওক বা অন্যান্য মণ্ডলীয়ে হওক, ওচৰ চুবুৰীয়া অকল আমাৰ খ্ৰীষ্টিয়ান ভাই ভনীবিলাকে যে আমাক উৎসাহ উদ্দীপনা যোগাইছে সেয়াই নহয়, বিভিন্ন আমি ইয়াত যিমানখিনি বসবাস কৰোঁ, বিভিন্ন ধৰ্মাৱলম্বী মানুহখিনিও আমাক সহায় আগবঢ়ালে আৰু এই তেখেতসকলৰ আমাক দিবলৈ নাই একো, কিন্তু ঈশ্বৰে অধিককৈ আৰু যেন যোগাব বুলি আমি আশা প্ৰকাশ কৰিলোঁ। আৰু আজি এই চেগতে আপোনালোকৰ মাধ্যমৰ যোগেদি তেখেতসকলক মই ধন্যবাদ দিব বিচাৰোঁ, অৰ্থাৎ আমাৰ বাগজান scent Thomas Catholic চাৰ্চৰ হৈ তেখেতসকলক মই ধন্যবাদ দিছোঁ। এয়া ভাল কথা, আপোনালোকে সুধিছে, আমি পৰম সুখী। আপোনালোকক প্ৰশ্ন কৰাৰ কাৰণে হয়, আমি যিমান পাৰোঁ আমাৰ ছাইডৰ পৰা আমি ঘৰে প্ৰতি যিটো আমি কালেকশ্যন কৰিছোঁ, সেই কালেকশ্যনৰ প্ৰতি হয়তো আমাৰ কিছুমানে যেতিয়া আমি বিল্ডিং কনষ্ট্ৰাকশ্যন কাম কৰি আছিলোঁ, দুই এজন আমাক সহায় আগবঢ়াইছিলে আৰু সেই তেনেকৈ আৰু বহুতো মানুহখিনি আমাক দান দক্ষিণা দি আমাক সহায় কৰিছিলে। Therepo niphai 31 arni, porphai 12 ra chitim apor malom, number 21, Borjan MAC constituency angkang menmen tomon thepi kevang pen ajok, Karagaon Chandra Rongpi SGB keparlo Rajen Rongpi GB lapen Longhap Timung GB arong ongdung hem rit kanohokdun nanglo. Lasonsi kedo ahem asar nung do-an tomon ke-oipon lap ajok chotun chodang pei ri kedo kethak adim anta kanahok pi-et ajoksi mekkri meklang pen akerap kelongji aphan EM Surjya Rongphar, VDC Chairman Sonaram Singnar, CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Deputy Speaker Dr. Numal Momin anparta kethe kiding atum aphan kachiningri padopon. Bokajan Mate Hanjang nangso pen Bisnu Lekthe report, KAT News. Tomon kethe pen kanahokdun arong amen ke kopi la? Ara Rongpi arong. Arong amen Karagaon pulo. Karagaon. Ke homosti ke? Homosti ke Borjan, Bokajan lo. Kopi ahem iklo ho? Rongpi hem. Nelitum ke rong. Kedet ta rong si pen akesar, akesar la soreng bora hem lo. Pini yo apor 1 baji ba dulu bola ho. Tomon bang dulu ma. Hem anta ekdom hino jai lo jo lapen. Pini anta lukson uru lasi. Nelitum ta sar atum ba chiningri lo la Tuliram Ronghang puna, Surjya sar atum puna lasi hangrap asonte matha lati. Nangrap te si chiningri lo je. Ri prapjin pen nangrap tha, Chetun chedang adim ta avepinlo, jalo, sila chiningrilo, sila pen. Kanghon kaji. Pen nangrapte. Nangrap tha, netum non ta kedo athai ta ave. Kedo athai ta ave, chetun chedang ta ave. Hem asarnung ta ave. Hem asarnung ta japlaplo. Keningve ta do. Ave. Adim ave, athai ave si. CM. Chiningrilo, chiningrisi. Hem ta dunlo, pini atomon kethe keja ba ahin pen ke, neli hem ba chingklang pian kedunlo, pen nangrap pulote ansi সেইকাৰণে আমি ইয়াত লোকেল গাঁওবুঢ়া, মোৰ এৰিয়াই পৰে, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া মই হয়। গতিকে আমাৰ লোকেল গাঁওবুঢ়া ৰঙাচাৰ, এইটো কাৰ্বি এৰিয়া হয়। গতিকে ইয়াত যোৱাকালি Pi kenahokdun do-iklo. ধ্বংস হৈছে এইটো থাৰ্বেলাংচুত সাতঘৰ আৰু উমতৰুৱা সাতঘৰ আৰু উমাটত 18 ঘৰ। ইয়াত ক্ষতি সাধন বহুত হৈছে। মানুহ ইনজুৰ হৈছে সাতজন। ইয়াত কিছুমান মেডিকেল লোৱা হৈছে, কিছুমান ইয়াতে দবাই পানী কৰা হৈছে, সৰু সৰু বাচ্চাবিলাক। আৰু ছাগলী, বাচন বৰ্তন কিবা আছিলে, এইটো ঘৰতো নাই, একো নাই। আপোনালোকে দেখিব পাৰিব। আমাৰ এই, গতিকে আমি আমাৰ কাৰ্বি আংলং টিমক, আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰক আমি এই মতে, কাৰ্ড নিউজ মতে আমি জনাব খুজিছোঁ। আপোনালোকে অৱশ্যেই আমাক অভিজিত গুৰু হৈ, আমাৰ MDC হৈ, আমাৰ লিডাৰ হৈ আমাক সহায় কৰিব বুলি আশা ৰাখিছোঁ। ধন্যবাদ। Chiningrilo sila nangrap daprangsi. Pini abirta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.